Señores, ¿cómo están? Aquí les traigo un Chevrolet Cruze motor 1.8. Tiene problemas de jaloneo, pierde fuerza. Y aquí les quiero mostrar, para que ustedes mismos sean testigos de cómo están las bujías. Fíjense aquí la 1, miren la número 2. Miren acá, déjenme saber si la pueden ver. Lo que pasa es que está totalmente inundada en aceite. 1, 2, 3 y la 4. Hay que cambiar la junta de la tapa.